Eh oui. Allez. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul, inulfa-d yiwen wawal di tmurt taqbaylit. Atan ad t-nernu ar dictionnaire. Niqal zik-nni yella kan anticonstitutionnellement, c'est le plus grand mot de l'alphabet français. Tura atan inulfa-d wayeḍ, ad t-nernu ɣer l'alphabet français. Dictature, indépendance, Algérie nouvelle. Nsemmi akkagi. Neɣ indépendance, dictature, Algérie nouvelle. Neɣ Algérie nouvelle, dictature, indépendance. Akken i wen-yeɛǧeb ad s-nsemmit. Yeɛni, yettuɣaḍ lḥal. Yettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ, ma nettwali iceṭṭaḥen, ticeṭṭaḥin. Fitin zeɛma 5 juillet. Fitin 5 juillet. I leɛnaya-m, i leɛnaya-m, init-iyi-d tura, les jeunes-agi kan yellan i lḥebs d iqbayliyen. D iyuzaḍ, neɣ d uccanen, neɣ d imcac, neɣ d iqjan, neɣ d des objets, neɣ amek i ten-tmetlem? Et pourtant, kecmen ar lḥebs ɣef laǧal-nwen kunwi. Ɣef laǧal lejdud-nwen, ɣef laǧal tnaṣlit-nwen, ɣef laǧal la dictature, ɣef laǧal n wawal-nni aqbayli, ur zmireɣ ad t-id-ssufɣeɣ di tmurt. Truḥem, tettfitim, taḥya Lǧazair, a sidi, istiqlaluna, waṭanuna. U tewwim-d les chanteurs arabes, wwim-d les chanteurs arabes la ttɣennin i tlemmast n Ǧerǧer. Lḥaṣun, gummaɣ ad tt-fehmeɣ. Gummaɣ akk ad tt-fehmeɣ, akk ma twaliḍ. Muqel akka d lferḥ i ferḥen. Dɣa tamnaḍt-agi anda akka yekker uderwil-agi, iḍelli kan tettum ad tettɛeggiḍem ahriḥu. Ulac ddwa. Ulac l'oxygène. Même timacinin n l'oxygène ugin ad t-in-awin, ugin ad t-id-fken. Iḍelli kan, ddewla-agi umi teqqarem akk taḥya Lǧazair, vive l'indépendance, tewwim l'indépendance. Aha kan, init-d les extincteurs-nni n confinement. Tettum. Ddwawi, a wen-qqaren ulac ddwawi. Ḥermen-aɣ sigi, nceggeɛ ula d idrimen. As-qqaren les Kabyles, ma bɣan ad kufren, ad kufren. Win ad iceggɛen lḥaǧa, ilaq ad awin nutni lḥaǧa. Donnant, donnant. Tettum? Vous avez souffert quand même. Vous avez oublié que wagi umi teqqarem l'indépendance, d wagi wen-ixedmen akken. Rnu-yas, tettum, dɣa amḍiq-agi anda akka tettɣennim, ad tceṭṭḥem, ad tuzzum ikerkuren-nwen, neɣ akerkur-nkent, tekker tmes, ahriḥu i tettɛeggiḍem, imeṭṭawen axlul leddayen, ur ken-tɛawen ara, ur ken-tɛawen ara l'Algérie-agi, viva l'Algérie-agi. Ur ken-tɛawen ara. Walaɣ ara nekkini l'Algérie tewwi-yawen-d les Canadair, sexsi-yawen times. D Fransa i n-yewwin deux Canadair, ur ten-ceggɛen ara la wilaya n Tizi Wezzu, tagi d yiwet, dɣa anda akka thuzzemt akk ikerkuren-nkent, anda akka d-teffɣemt ad tigzibbimt. iman-nkent, iǧadarmiyen d ipulis-nni i kent-iɛussen dinna. Lukan d widak yettaḍsan fell-aneɣ ass-agi. Ddula-agi yettaḍsan fell-aneɣ. Ḥesben-aɣ d akraren, d lmal. Ḥesben-aɣ ur neswi ara, d zzwaf, iḍelli kan. Iḍelli kan i yettderbizen s ixxamen, ttawin arraw-nwen, ttawin tiḥdayin. Iḍelli kan. Ass-agi, a xuya, teṭṭfem-asen afus. Teṭṭfem-asen afus, a sidi, l'indépendance de la Kabylie, l'indépendance de l'Algérie, feu d'artifice. Ay axuzziḍ, ay axuzziḍ. D remarque, lɛar, ma iḍlem Lwennas Meɛtub. Iqqers uqendur, kfan lehdur, iqqers uqendur, iban-d uqerqur. Mais c'est incroyable. Kfan lehdur. Iqqers ukiluḍ, iban-d uqerqur. Bla Rebbi ma tettneḥcam, ma tsetḥim. Llan yergazen dagi d iqbayliyen. Ttmaten fell-awen, ttmaten ɣef teqbaylit. Ul-nsen yezza. Ur sen-ǧǧin ad kecmen. C'est à cause de vous qu'ils sont en France. Peut-être ahat ssufrin msakit. Llan warrac-nwen d arraw-nwen. Ɣef laǧal l'Algérie-agi, ddewla algérienne, taḥya Lǧazair-agi, l'indépendance. Cergen-d lebḥer. Ils ont pris des risques. Ils ont pris des risques. Llan wid i d-yewwḍen, llan wid yemmuten. Ass-agi s ccɣel tuqma, thuzzem akk iqerquren-nwen, a les chanteurs arabes, a les Arabes, à la dictature algérienne, musulmane, arabo-baathiste, indépendance. Tewwim l'indépendance, tewwim aqerqur i tewwim. Tewwim l'indépendance. Ay a ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Ay a ddin n Ṛebbi Muḥemmed. Tettum dayen, tettum lmizirya-agi tellam, tacekkart uyefki ur tt-tesɛim ara, ay arraw n lḥaram. Tacekkart uyefki ur tezmirem ara ad tt-id-tawim. Lxedma ulac. Tilawin-nwen akk burrent. Aql-aken-id, rran-ken ar lmizirya, rran-ken akk lukan ar libuḍ cwi. Sdaw ulibuḍ i tleḥḥum, sdaw ulibuḍ. Ula d libuḍ ur ken-id-ṣaḥen ara. Ahawt-as ad tekker tura, ah. I kunemti a leqḥab iruḥen, a yessi-s n leḥram, a tibaṭarin tifuḥanin. Ad teqqimemt akken tburremt. Ils font tout bac ad tuɣalemt d leqḥab-nsent. Ur tezwaǧemt ara d uqbayli de toute façon, impossible. Parce que aqbayli kksen-as les moyens s usakem i d-yaɣ. Fkan les moyens i waɛrab, aǧadarmi, apulis. Ad yaɣ rebɛa, xemsa f yiman-is, ad yesserwet. Wa kem-id-iḍegger, ad kem-isseɣres, ad kem-id-iḍegger. Ad tcebbḥemt akk, Ḥmimuc, Ziniɣuc, Zirquc. L'indépendance, acu l'indépendance-agi truḥemt? Ad tceṭṭḥemt, ad d-tawimt les chanteurs n la place deg ubrid. Tiniḍ, ayɣer ur truḥemt ara meqqar ar iẓekwan n wid yemmuten? Meqqar qqimemt dinna. Ulac tiɣratin, ulac ad tettrumt. Ad tettrumt meqqar i wid yemmuten, ɣef lmizirya-agi deg i d-teggram. Ilaq akka ara txedmem. Ad truḥem ar widak yemmuten, ad tettrum, ad sen-tinim belli atan tettwaxedɛem, ad tkmaṣim imeṭṭawen. Ha-t-an temmutem pour rien. Temmutem bac ad d-negri i lḥif. Temmutem bac ad aɣ-sserɣen. Temmutem bac ad aɣ-kksen aɣrum. Temmutem bac ad aɣ-kksen laṣel-nneɣ. Temmutem ssufɣen Fransa bac ad d-kecmen nutni. Mais c'est incroyable amek i tgam akkagi. Je ne sais pas. Ur ẓriɣ ara acu tesɛam deg iqerquren-nwen. Ẓriɣ aqerru ulac. Aqerru meqqar ulac. I uqerqur, d acu tesɛam deg uqerqur-nwen? D iẓẓan, neɣ amek? Ḥaca iẓẓan i yellan. Ula d aqerqur mu tessardeḍ ara ad yettraḥ. Ruḥ ad tessirdem, ruḥ, ruḥ ad tessirdem. Ruḥ ad tessirdem, ad tesfeḍem, ad tesfeḍem iẓẓan. Mais ça, je n'ai rien compris, nekkini, hein. U yerna ta deffir ta i d-teddu. Arraw-nwen akk wwin-ten ɣer lḥebs, ssurun akk tiwaculin, iḍelli kan 315 brûlés morts vifs, ur ǧǧin tizemrin, ur ǧǧin lmal-nneɣ, ur ǧǧin ifrax-nneɣ, ur ǧǧin ddin n Ṛebbi n baba-twen, inɛel ḥettu n yemma-s, kra n win i d-iffɣen l'indépendance-agi, inɛel ḥettu n yemma-s. Inɛel ḥettu n yemma-tkent. A tigi d-iffɣen akk ar uqerqur n Tebboune-agi. Ṣafi zeɛma nettwakellex tura nekkni. Ṣafi tkellxem-aɣ dayen. Mais wellah ar teqqimem akk ɣef bbuc-nsen. Ay aɛeṭṭayen ad twalim. Vous allez voir encore ayen i d-iteddun. Il est pire que ça. Il est pire n wayen i tesɛeddam. Yerna cfut ɣef wawal n Dda Mḥemmed. Ar tura imi ken-ufan d akraren, imi ken-ufan d iqelwuca, imi ken-ufan d izgaren, d iɣyal, ad ken-nehṛen akken i sen-yeɛǧeb. Wellah ar nkeččem la tettqul tilawin-nwen deg yexxamen. Yerna ma tzemreḍ ad d-tneṭqeḍ, a yiwen uṭḥan dayen. Tekksem iserwula, ad d-tneṭqeḍ ad yali fell-ak. Ad k-yernu i kečč. Anda la taddart? Anda llan yergazen? Mais moi, je me demande d acu-t, nekkini, bah, de toute façon, qrib drewceɣ, ẓriɣ. Les feux d'artifice, le 5 juillet, ttfuṭin, ha, ha, ha. Ayen txeddem, les feux d'artifice i colonel Ɛmiruc, asmi yemmut. Axi netta i wen-issufɣen Fransa. Ayen txeddem, les feux d'artifice deg uxxam n winat, Larebɛa n At Yiraten. Ayen txeddem ara les feux d'artifice deg Iɣil Umula. Yaxi din i teffeɣ tkerṭuct tamezwarut. Syin i d-ffɣen akk les tracts pour démarrer la guerre. Truḥem rrif le commissariat de police, la centrale annect leɛǧeb, ad tferǧem les feux d'artifice. Yerna akk ken-id-ttwalin akk tferḥem, nutni tura akkagi pour eux, d ayen yelhan akk i xedmen. Rregmat, aṭeyyeḥ, ssiɛqa, asefsed, leḥbus, pour eux d ayen yelhan s timerɣiwt. Arraw-nwen akk ččan-ten msakit, wa wwin 70 melyun, 80 melyun, yemmut lebḥer, wa ččan 70, 80 melyun, ur d-iruḥ ar da, ur iqqim din. Moi, j'ai rien compris. Annect-nni, times-nni i wen-xedmen, tettum-tt, imir, imir tettum-tt. Tesɛam l'indépendance, kunwi. Tesɛam l'indépendance. D tagi umi teqqarem l'indépendance. Tewwim l'indépendance. Anda akka tewwiḍ l'indépendance? Anda tella l'indépendance-agi tewwiḍ akka? Ah, ini-yi-d ma tufiḍ iman-ik i tmurt-nni. Lukan azekka, kra n win yufan am wayeḍ yerwel. 5000 personnes fetḥent les frontières n Tunes terrestre. 5000 personnes, 5000 personnes en une journée. 5000 personnes. 5000 personnes-agi, s tkeryas akk, kul yiwen yewwi rebɛa, xemsa n wayetma-s neɣ n warraw-is, tameṭṭut-is, kullec. 5000 personnes i irewlen en une journée. L'indépendance tagi. Anwa ixeddmen deg-wen? Ah, kan tid anwa akka ixeddmen deg-wen akka. À part les commerçants-nni ifetḥen tiḥuna. Neɣ iǧadarmiyen, iɛsekriwen, ipulisen. Anwa ixeddmen deg-wen? Vraiment, ur fhimeɣ ara akk nekkini. Iḥerkiyen. Neččur. Nekk d iḥerkiyen akk. Rrxas neččur. Ur ẓriɣ ara acu nesɛa la Kabylie-agi. D ibaṭaren akk nekkni tura, neɣ amek? D arraw n ccix lǧameɛ akken nella, neɣ? Ça, c'est à revoir, hein. Ilaq ad nseqsi akk tiyemmatin-nneɣ. Tin yesɛan tlata, rebɛa, sin, a yemmi, leɛnaya-m, ini-yi-d anda i d-tewwiḍ nekkini. Ma ur ḥemmleɣ ara la Kabylie, nekkini ur ḥemmleɣ ara la Kabylie, ad steqsiɣ yemma-s, iniɣ i leɛnaya-m anda i d-tewwiḍ. Ini-yi-d, ini-yi-d wuɣur, anwa aɛrab-agi, neɣ anwa aṛumi-agi. Ini-yi-d anwa meqqar, meqqar, ruḥ ad ḥemmleɣ tamurt-is. Ur ttsetḥam ara, ur ttneḥcam ara. Vous oubliez tout. Ad ken-id-tqas la Kabylie, taqasint-nni tafuḥant. Mazal ad wen-ttpreparin des coups. Wellah ar tkerhem iman-nwen, yerna cfut ɣef wawal-iw acu wen-d-qqareɣ. Attan l'affaire les kidnappings, attan ɣef ṭṭabla, ɣef ṭṭabla, ɣef ṭṭabla, la sécurité militaire-nsen. Yerna tuɣalin ulac. Ad tkecmeḍ ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ gma-k ulac-it. Ni vu ni connu. Ad tkecmeḍ ad d-tafeḍ yemma-k ulac-itt. Weltma-k ulac-itt, ddmen-tt. Anda? Arǧu kan ad d-inin Ṛebbi-nwen ad teẓrem d acu umi qqaren les arabo-baɛtistes. Ama ḥellan deg ifassen-nsen. Lukan mačči d lxuf i ɣ-ttagaden, lukan mačči d ciṭuḥ n liccar-agi i d-sskanen akkagi. Neɣ les Peugeot-agi i d-uɣen ɣer Fransa, ad sdifilin yis-sent. Tlata bran iqerray-nsen, bran rewlen. D anect-agi kan i ten-yeṭṭfen. Ula d leslaḥ-nsen, mačči nsen déjà. D ayen teǧǧa Fransa, d ayen. Ad sdifilin s les chars, zeɛma, 5 juillet, ad sdifilin s les chars. Iɛeṭṭayen a mmi, d ixxamen n lgirra, ixxamen n Tebboune n lgirra, ixxamen n Butefliqa n lgirra, la ixxamen n Bumedyen n lgirra. Ah? Axi teẓram akk, teẓram akk ansa d-iruḥ Bumedyen. Ad wen-t-id-sekneɣ. Ad wen-d-sekneɣ ansa d-iruḥ, win ur nessin ara, win ur neɣri ara, ur yefhim ara, ad s-d-inin anda d-iruḥ Bumedyen. Anda d-iruḥ Butefliqa. Ad s-d-nini anda d-ruḥen akk. C'est pas un problème. Ha-t-a anda d-ruḥen. Ur xdimen ara lgirra wigi. Wigi qqimen di Weǧda, tesselḥ-iten-id akk Fransa. Jamais yexdem lgirra uccen-agi tettwalim akka. Neɣ wi akk i d-iddan yid-sen d iḥerkiyen akk, d ixabiten akk. N'a pas fait de guerre, n'a pas fait la guerre, wagi. Wagi yusa-d ad yeḥkem, ad ken-teḥkem Fransa. D Fransa umi nufa azal ciṭuḥ. Meqqar tebna-yaɣ lakulat, tessaki-yaɣ, teldi-yaɣ-d allen. Tebna-yaɣ iberdan, trisiti. Xas akkenni, d nekkni d les manœuvres, akken qqaren, nekkni d ixemmasen. Mais wigi n'ont rien foutu, wigi ruḥen-d kecmen-d, hudden kullec. Ǧǧan kan leḥbus-nni i d-teǧǧa Fransa. Alcatraz akk s terbaɛt-is. Lḥerrac, Tizi Wezzu, Titanic. A winna ǧǧan-t. Parce que ẓran acu-ten ad ḥwiǧen. Wamma ayen yelhan akk, lakul i d-teǧǧa Fransa iruḥ, l'administration i d-teǧǧa Fransa truḥ, yella wass deg tecfam, yella wass deg teẓram belli ad truḥeḍ ɣer la mairie ad txedmeḍ extrait de naissance s trumit, il y a des erreurs. Jamais de la vie. Mais steɛṛef, ḥaca les erreurs. C'est fait exprès, ur ken-ḥsiben ara akk. La preuve akka tura ur ken-ḥsiben ara akk. Ur teswim ara akk ɣer ɣur-sen. Mi bɣan ad ddmen abɛaḍ, ad t-awin ar lḥebs. Mi bɣan ad nɣen abɛaḍ, ad t-nɣen. Iḍelli ken-srun, iḍelli kan, Lwennas Meɛtub. Iḍelli kan. Neɣ tettuḍ? D aya ara wen-d-iniɣ, acu awen-iniɣ nekkini, wekkleɣ-awen Ṛebbi, wekkleɣ-awen Ṛebbi, wekkleɣ-awen Ṛebbi. Ad ig Ṛebbi ur d-tban akk tafat fell-awen. Ay aṭeḥḥan, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ay yettɣaḍen d igerdan-agi d-ilulen akka. Ay yettɣaḍen d tilawin-nni msakit, ur ẓrint anda, ur ɣrint, ur ssinent, ur, ha? Ciṭuḥ n tlawin i d-iqqimen, timɣarin-nni. Tanemmirt-nwen.